फाइदि जतने स्लाइ नांकुमाने कत मानव खनालायाना Borokni langma mwthangjakna bagui Kerong eba khe lo abo bai mwthangjagui deman a kot mano toye tini chung srai ke salayana jodi Kerong bai mwthangjagui maya angkhe tamotei kaisa lama tong a nangkukmani lama no bo chung khnalayana Sasro wo umai ke sajak tongo romance hanai bisap kaisa tongo tinni teiso sajak tongo aro sauta hunai for all have sinned and fall short of the glory of God joto borok no somsau khlaikha hake kaito ni chungsa sabai hakcha lungkha Oroni sasro je samani ki borok korok sapano kaham krikya katsi korok sapano ya jottono somsok khaikha hake kaitor bai hakchalungkha aboni bagi se bororok theibai mane yagulo bosabutiro langma mwthangjakna bagi kebo sraddho khayu kebo tirtho bromon khayu kebo ba ri dan khayo samung dan khayo omo haike bororo palai lai phayo teibo tamo khlai bororo rangkmang ma bororo no sarui bagui charo bhayo jate chine langma de mwthangjak no holai aboni bagui khabone takho bukuro tini chung nugo Christian rok bo haino theibai mane yagulo khe borok condolence service ni bumongo sraddho khayo non Christian bo theibai mane yagulo 13 din khayo tamni bagui hinke hakite mwthangjak no holai omo kaisa Kerong eba lo honai borok ma suglai mane pia kaito ni sasro ni moteo kaito ni jajak mane motela tamo abana chung tak tei kisa chung srai ke kana lai penai Jene beskango borong manang tako Prasanta debo matongo jongbone khupsing khana lai phinai balai khana hambai jene borong manang tako musang jomatiano jongnugo somai kasam ngka Kerong no tui balai no rak khai rakna rzak arawa jongnugo 10 commandment tai krong ma law total jotoi 613 ta lo tongo somai ktalobo jongnugo kaisa kai goni khanga kai 1050 ta lo tongo tabuk mata simani kothoma kahamni 517 bosi jak tongo ang Kerong ni kogno subanya hnai phayo hnai narok khata kadi yaba Kerong ni kokno songsana bagse phayo abai kai English beng kai do not think that I came to abolish the law but I came to establish the law songo bai kete bonugo Jesus Christo bai tei khoroksa kaitoni sakri no nani Apostle Paul bo 12 jon sisho boklaya bishes khlaye Israel no kare bunyi dop hawa kaitoni kokno pirnai bono pulya dai bini bisentino pirjakugo bo samane tongo jong khairok mabai mwthangjago episni 2 ni 5 ni simi 8 no kaham kai jong porikha kai srai ke jong saimano ake tabukti salrogo jongnugo kabangma jagao social media rogo kisa kok rok bangma hai Israel rok bai Gentiles rok je khairok manu bisingti jong mwthangjago kebo no Kerong bai se jong mwthangjago Kerong ni kokno jong subai kha ingya kabangma no abahai ngkobani bagino tabuk songro sanani thanga kha obono je Jesus samani bo Kerong ni sobanya bagiya jong abahai kino jeni sakri Paul no bo jong simani no go jong bini khairok ma baise jong
Mwthangzak kangakai jeng tabuk hanya hai sumsuk khlajaman phino hanai abo room ni soi ni 1-2 sung sijak nugo. Shall we continue to sin because we are saved by grace? Certainly not. Angkabai kena ahaya. Aboni bagino je oro khairok mani bai kerong ni kesar mazaro tamotong mungsa tongo. Aboni bagino khaitar sunonayo je jeng je kuno obahai jeng jalro ongkhangkai oro kaitani misingtui kaitani musungtui je aro songsajak kaisa lama tongo. Boni bagino bini kharak mo tamoni bagui nang tai bini kerong tamoni bagui nang obo subaina bagiya bini kerong no songsana bagui se kharak ma nango bini kharak ma bising tisi kerong mo songsa jago amoni bagui phadi seni borong takhuk mosang bo tai kok thesani sai khnarnai belake hambai jeng belai rangchak ni kokthai jeni takon bisinti khanaka oro jagawa angte kesa srai ke bo samani kokno rukthari sana lo ebake kerong je hamane abono bomotui jeng tabok practice khlailai to kerong hamane tamo klai bomotui dalo klai abono jeng mailena ramdi christian ro borok gidja kotor tango ake sande brungno gidja palai lei borok abo gidja palai angke Mwthangwi ya anai te baksa san seta dewo bo palai leo ingke yang hindu rok bohaino borok temple kotor snalayo hake aro temple thangai borok barok khlai boroni a raida bai o keron bai Mwthangwi nai hanai wan sok layo jo piaba sasro hai thang sekango angje porimane roman ni 4 ni 23 porimane akok to jeng khnai pekha jeng tikisa 24 tam honisa aro jeng srai jeng logo english by ang poriano being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. Orok belai ke srai ke kok borok bai jeng abono sake jeng no magnang no khairok mani bisingtui Jesu Kristo bai nini sumsok khlai mano justified mane nakari rjakha anai sajawa khairok mani bisingtui se magnang no nang ang Jesu Kristo no poito khlaima bai nini langma Mwthangzaka tei nini sumsok saya khlaimani deramani aborok bebak nakar jakha hanai sajago English ba ke justified je humani aboke judicial word hono abono বিচারক রংনি কক থাই বেসা আকক ন জাস্টিফাইড হনো নাকার জাখা নং সুমসক যেসফান কতর খলাইলাংসে থাং যেসফান কেরন নং রাইদান তুই ফাইছে থাং ববাই Mwthangwiয়াবা যিশু খ্রিস্ট ন পয়তো খলাইমা বাই মাগনাং ন নং সাকথারমা বাইয়া নং শ্রাদ্ধ খাইমা বাইয়া নং তীর্থ ভ্রমণ খাইমা বাইয়া নং রাং পয়সা দান দক্ষিণা খাইমা বাইয়া free gift magnang se rojaka nai sao hani bagai kerong je jeng salai mane law Moses ni law angkha kaisa aina haise Moses ni law jodi growing ke nang sumsok khlai tong mano nang sai meyang nai aro 10 commandment hna English bai dagesi hne sajak mane jagawo এক নাম্বার নেনে কাইতর সুব্রাইনো নং খাবাই খুবাই হামজাক শক্তি সৃষ্টিকর্তা না মা হামজাক নাই বনে পরে কে সেকেন্ডও ফাইকা থার্ডও ফাইকা ফোর্থও ফাইকা সিক্সও ফাইকা কে ফাইকা আংকে जों नुगो ताबु थादि लुपसा तांदि ते सागनो हाजाक ते बैनो हाजाक दे ओमाय के गोबां मा 10 खान सुजाक दो आबोने बागे मोजेस नि जे ल रजाक माने केरं रजाक माने दागे मुं रजाक माने bongkha aina haise nini sakno aina ni buskango bachake nini
body no je babe nung nuk nai koson de kachak de ko fude chaya de bebak nuk ma hai kese nang u kerong bai ke nuk jak nai aboni bagi se nang tabo kerong bai mathang jak manlia kerong ke no je pros dus beri tong siwo English bai hano condemnation khlai tong mani bagi se Jesus Christ phai bono magnang no free gift hinsau magnang no nono mathang nani lama khlai rakha poito khlai mani bisinte abose hari han bagi chene takon bisinte changtai bu khana lai binai जों Paul Galatia wo Timothy no raketing rarmani no sungnugo fiaba Paul no follow khainai Titus bono raketing khailia tamne hanba Timothy ni bumangka Yehudi Israel Titus angka Greek gaboni bagai jefuru sungnugo Titus bosabno porikha kaibo Titus ni Greek ni dofarok borok balai khano Israel rok bai sakna yang jangmoni tongo afuru Paul borno saka je Israel dofarok no hai rai hempano nor abono takhna di tamne kai nor no mothang naisa Jesus Christ phaika hanai busijak nugo goba haikai arawa koksungma phayo je Timothy no hakai Paul raketing khairaka amoni bagana sungnugo je Yehudi rok ni dormo rok no change khainani bagai Paul kok khaise kono salanya Jesus bo salanya oba haikai no Gentiles do farok buni borok ni do farok ni raida kerong no bo change khainani bagai Jesus Christo phaya Paul bo oba haikai na ya boni bagai Timothy ni khlaitai bo khlaimar kha Titus ni khlaitai no bo khai rakha oba haikai singte bo nugo Galatia ni duini Galatia ni duini jodawo jefuru Paul bo Peter no kutukha ni sawo nang khoroksa Judai ti phano nang bunin dofani bor haikai se tongi tongko anai hanmani nogo bo Peter na kutukha ni sawo oba haikai no sing Peter bo Paul ni kono sima jaga bo sungnugo jisini takhuk Paul bini phurumung rok balai khano kutuk khone samani na sungnugo piaba orwo joton se important hakai je subra jisu bo mothang naisa je kharok mani hane je kaisa tongmani abo tongo aipano sungnugo Paul bo je babe khai Kerong rajano manikha arwo buni dofani borwe tongphano Kerong rajano subaike hane mani khunu mungsakri jeni subra jisu ni bo mungsa jaga phano bo Kerong rajano subaike hane mani abo kri tai sing naikhang khai nugo borok Yehudi rok ni sabat salno mani marok beba raja borok mungsa jaga phano mani yang mani kri piaba borok nono kaitor awai haike swarkha buni dofarno pinani bagai je bkha phano kri mani aboni bagai obo joto Judai rok ni bagai kutuk phano kaitor Paul ni bisingtei obo haiswar kuplung khair mani bagai tabo ok khairok ma mane abo tamo kerong to kahamno kerong ni kok to kubuino kerong ni kok ragno sini borong gonang takuk mosang musaka je abo aina hai nikai ngaboni bagai no khorsa borok kerong mani thongma khagai to balai khono kaham piaba je borok kabangma kerong no mani angai thangka mani maya phonong kha kono ekta ngmani bagai piaba borok no tai waisa chance nani nango tai o kerong ni kongno borok sia phonong mano kubang marok aboni bagai no kai torong kha khairok nai bo kerong no subaina bagai phaya mane tamo je nang kerong ni kok mani jagi angai thangka kabangma bezwa phonong thangka na abo khairok mani kok bo belai khono kuthuk kerong ni kok bo belai khono kuthuk kerong ni kok no sing sanani bo sugya khairok mani kok no sanani sugya haipano nangbono jefru jisuno mothang naisa hane yasak mani bhisingtei bo nini jot to sumsok no bo nakarero tai bo nangbai balai khono thansa baksa ango gaboni bagino bini thasingo angje samani room ni soini duyo je bini kharagma mani pore ngakai jeng sumsok khlai tangsenai sumsok no sum continue khainai hi ani mani nangko
Obahikai supra Jisu katang tongprubo balikne beri masano Jisu ni tanin tupru Jisu nakari reka musini kerong ni mote ngakai bo holong kitari betar jakamo piaba nakar jakmani ulo Jisu bono sai reka nang tangsidi nang haipano hanya hai sumjok taklai sidi ang chini borong gonang takung musang no hanya hai koyo bo kok patharung no sanan bagi Jadi barang gunang takuni bisinte jeng kana laika Israel dofa aba jongjak dofa kaitor bai jongjak dofa honjak nairo abono no juda bu hono tabok boni ak kok sathani wono Israel rokni borongni kaisa motha tongo Ephesian motha a Ephesian motha no kaitor Jisu kuthini thangai bacha mani yagulo malai kok sanai a Saint Paul hono jong apostle Saint Paul bo samani kok ta monai saka Ephesian 2 ni 8 9 wo jong samani khnao pare jong khana tamni hinke kaitor khairokma baise norok poito khlaima bisingtoi mathangjao omo norok samang khlaima baya kaitor rema baise omo norok samang khlaima bai ungya ba orok kokotor sanani utsu bukre amen amen oro jaga omonosi jeng kaham khlai chini bakhaw buji thai je jeng langma mathangjagna ni bagai kai torse magnang no ahai no bo khairoma baise mathangai rekho nang samang khaima baya nang daily gija thangma baya nang daily dandokina khaima baya nang jesapana murti puja khai tongne nang jesapana khai tongne mathangjagna bagai nang ta khlai de mathangjak mane ka khairoma baise hanai ro sao aboni bagai jeng sak-sakno kongchuk thaikrui amen aina sao ang samang kaham khaima bai ang mathangjak kha hanai ta handi ta nike mathangjak mane ke khairoma baise by grace abasya ro jagao jeno sanani naibo engke jeng te kisa dosa pore nai kha ke jeng no kaitor ongkha jeng no snam naisa engke kaitor se jeng no snao borok no snao hake Kristo Jisu bai thansa angai samang kaham khlai tongna bagai bo jeng no snam kha jengke kaitor jeng no snamani purpose borok no snamani purpose engka samang kahama khlainai hake kaitor no borom roi surigoi khulungoi matongnai haboni bagi jeng mani sono snau jengro mani sono tamni bagi jeng hasaka asai phika hangke jeng asai mani engkha kaitor subrai jeno snanai sono borom khlai khulungoi samang kaham jeng ma khlainai khoroksate khoroksana ma subalainai bose chawo a samang kaham no jengno khlairna bagai botiar khlai paijak nai sasra ta hanai jaka already khai si paijak nang tabo nang ang samang khai ki paika omose jengno khairogui mathang mani haine bagi takho te buku song nang sanam so jibono jeng joto kaisa kaisa jeng samang derao jeng korowo somso khlai khibiu piaba bono to yin tabo bukhawo English bai hana guilty feeling angke bangla bai hu bono tam hasnai bono অপরাধ ভূত mana mo hai kaisa ang saya khlaijak ba hanai wanso দোষী হনে ওয়ানসুক মানে dusi sakno dusi hanai wanso angke aboni bagai ekmatro no omo haing tongka ke Jisu tahe sakaba repent you repent balai hambai the kingdom of God is at hand man kok balai ki nang a je chaya khlaibo mane no Jisu ni buskango nakar sandi I'm sorry ang dera khan hake kai to ne hano nang tini no maka amen English by sao the kingdom of God is
at hand. Amen. Muchmakana nakarjaka khairokma baise. Abose Belai kana hambai ang kaklayo sinin takurok lerjaya kuna hanai kaisa udaharon nani musungo borok khoroksa malik borok kotor bo gari nosto ngai garage khlangi thangka bo ko kotor saiklang thangka kaham ko gari snam yang kai nornang tam khai nugo na hanai aboni pore sabta kaisa ni pore bo phaiba bini gari no kaham ko snam jaya no nuk phaikya yaba tei khoroksa ngakai bo borok kotor ya phano bo gari samnai rong ni logi tongmani bagai boy baksa korok salai ulong ngakai tamunuka belai kana hamjak laika kaham ko korok salaika tai borok mal gari ni malik bai gari samnai baka thansa hai ngai kai gari bo belai kana kaham ko samjak kha oboni bagai no je kerong kai tor sungsaro borokni phayaba sungsani borok kerong no tei ke krak khai kai tor phano mani mamani to kaham no piaba aro kaisa incomplete nei tongoi thangmani bagai Jesu Kristo bo nijino kaito no borok ni phaikai bo borok baksa tongoi borok baksa sawoi khai bahan buthi khai tongoi khai o jemon gerejo gari ni malik bai gari somnarok bai kai tonghanga hamjangma bisi nga kai aro bisar sakri ni thamu hamjangma ni bagai khai singtebo kok khanana musungu oba hai kai no bo bahan buthi bai tongmani bagai o gari somnarok borok balai khano tongthong mano khaksang mano phan mano aba haikeno je nang borok jesu kono kotorong tong bo hasalo tongmani bagai bini je khlaite rajana bo klangi thangpono bole kriba ngo borok munu suba mongsa missing ni tongma hai gawon bagino supra jesu borok ni phamen missing tikai joto kerang no borok khnai yang mani bo phaimani missing tikai bo sin bagai thimani missing tikai babak jeta khlaime yang mani abo khajagi thang tam nangkai bini hamjak mano sing chini bkhaw busuka gaboni bagai sing saimano je karong khabala kheno kothin jisuni kharmang khabala kheno kalai hani batawan sugdi tam nangkai jisu bo kathang tongpuru kabangma kerong ni kokrak bo samane abo samai khasamne thege tebo krak se phema tabuk jemon bori rok no bahan buthani nasikmu hake nasikang kai nang sinal chuta khlaimani klai thango adaltari khamai klai thango oba ke sing tebo nogo Johon simani jeni takugno nang seleng kai nang murderer hai ngai thango borok buthamai hai ngai thango oba ke sing tebo nogo susibulam tese mangingang habui thangmana na piaba ganang borok ni kaiton thani hamnani balai khano kothin oba ke don sompoti rok babak no phalai borok khorsa sikla bo jisubai ringjak mani bo last tong kai phaime haipano bo keroni kok juto mani jak piaba Jesu Kristo bono saka nang bebak mani phano mongsa mani simi tongsu ni tong krijoto phalikai nang ani thani phaje mono bo maya ngawani bagino abo hai kabangma tough gospel jeta সময় kasamni karung thike step kothin hai abo hai kabangma jinis সময় ka talobo tong aboni bagino supra Jesus phaipuru bo kerong botoi bo abono bo kam ka bojogir kha te kharang ma botoi bo abon bojogir kha piaba kharang mani bo kerone kasaro supra Jesus salangmani o je John simani kothama kaham 14 ni 15 nor ana hamjakai ani kokma khananai gawani bagino jongbono hamjagoi tangbo samung khlaya ka bonya jongbono hamjei samung khaika ahibuya bono hamjaka jong samung khaimaliya phanongkha piaba je mansak bini hamjak mono jepru borok bkhaw mano hakai samung khlanyani bo musungo ta bini bagai bini sagrok bo theibo mano bo thima hakai oba hakai no sangsar ganangai Jesu Kristo ni khairokma tai bini karong ni bising tuino jong joto borok bini bagai samung krak tang tonglayo jong agi belai khano sumsok tongmani bol bo oba haino sumsok nang tongmani bo sumsok rong ni bising ni bo jotun sai bo bokrok ni sawo among the sinners I am the chief nei haipano jefurni simi kaitoni khairokma no mangkha sawose samung khe tongmanai amoni bagino belai khano sini bkhabo sanako supra Jesu sini bagai Paimani bising tikai bini khairokma mangkha bini khairokma mamani ulo jeng asuk sumsuk khlaipano jeng tebo bini kono khnaime rokno bosang khanajak te ingi thango jeng saisemaya oba hakena je bosarok buma bofani dagi morongno balai krak ngai khnaimaya piaba jefur buma bofani hamjak mangkha angkai belai kheno nang tamo nai ang nang samana abono khlainai oba hakai bosarok
hangka samung klai hangka ulo buma phabai bosani সম্পর্ক tebo kaham ngai thango kaitor hamari khaitong daitamo sanatong chini borong gonang Mwchang no yaparo जों बेलाय कौ kaham khana laika bufa bai basa hamjak mani kot mano जों chini borong gonang ni jinti khana mani abo jara bufa eba basang nai ra borok simi se sai mano busuk jara te hamjak lai ge kaitor bai borok hamjak lai mani ke abo no kaitor ke chongo mai ke na hamjago bufa hamjak mani basano mai ke na bono na english bai hano abo sacrificial love agape love hono greek ko bai acha phaidi ang te ke saro moi to khlai nai book of acts hanoi sujak tomo samung ni bizar char ni 12 wata hunai saka and there is salvation in no one else for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved asake ko krake ro sajangka Jesus Christo ni kogno tuyi pelai krak dama karo saka Mwthangjakna bagai ha sakaobo ha tolaobo mana utri bubon he je jeng holai mane ara jagao kono bumung rojagya শুধু যিশু খ্রিস্টনি মুংনো কারই কোন বুমুং রজাগয়া amen অমসে যতন সে কক কতারকো tingno amen जों अरा जागाबो नुगमानि जेता मार्क 16 नि 16 आबनि बागैसे सामानि दङ शास्त्रआव whoever believes and is baptized will be saved amen खरकसासो जिसु ख्रिस्टनो सुब्राय हनै पयतो खलायके बखाबाय amen तैबो बेप्तिस्मा नाखे तैयो निनि पयतोनो तैयो स्माइताङै लौइ नामा खांखाय नंखे मथांजाखा निनि लांमा मथांजाखा नैसाव फियाबा but whoever does not believe will be condemned যদি খরকসাসো উ কগনো পয়তো খলায়াং খাंखाय बखे माजरा बेरजाखा हानि बाइचेने ताकु बरम गोनां ता हनै साका बुफा बसानो हामजाकमा हायके जे पुपुरनो बुफा बखा बसलानो खाकी फिलि फाइथों हनै नायसि दं आं जास रजागाव किसा फुनुक मारिनि कौ किसा सासियानो salsa bufa khoroksa bosana kognar maliangoi bo omo hai case makha good ni trial law case ngoi omo hai ke sentence rajaka bo khasi buthar jaksnai hone oh a buthar jangnani bagai je dino sal sophaika time sophaika u jara okay उ बस्लानो संजाखा नों थैना सका नोंनि इच्छा तमाबो नों मुसुं मुंतामबो हमफोरके बसाखा आं बाबु बाय मालायना मुसुं जाबो इनके लगे लगे ना बुफानो खबर जाखा नस्ला नों बाय मालायना फु इयां बुफाके आ कुडनि जज ओमो हाय जज बो एकदम इंग्लिश बाय होना राइचास जज बो कसाक न कसाक होनाय कसनो कसो होनाय कुफुनो कुफु होनाय जा बसला हनै बना करै मानो पियाबा बसलानि जाया खाय माबाय बबनो कटक सलगि बुथार जागना बागै दागै मारखा जत हानि बररो वाना लायखा ब दागै फैफनो हाई कोर्ट आपिल खाय बनो सुप्रीम कोर्ट आपिल खाय बन बसलानो ब फियगना बागै सेव माय खाय kana नै वासलाय दमनि हा सालो साल बाय जरा सफैफ्रके बुफा बसला बाय मालायना थाङै बसलानो साखा आंसला निनि आसके सुम सब खलायखा अमनो नाकारानि लामा करिखा हायनि बागै आंसला आंनोनो नायो नों आनि जासनि कुट चुंगoi नों लामावै थांसिदे आंखे निनि कयदिनि ड्रेस चुंगoi आं निनि बदलावो थैसियानो हनै बुफा बसलानो कबागै मत सुगै बनि जासनि कुट कसं सुरगै लामरे रका
hor jorao ba oroni mrungnai rok hai no sai manrlia jas no lamu thangna hi to ayang ke bufase bufa ke yang aba koya dini kut aba kut kasli sumoi bore din ja jora sope broke pon heng khai butarga যখন মেডিকেল চেক খাই ব্রকে মানজা খা অম বুফাসি হলে হাইবা খাপানি তাকু তে বুকুস বুফা বসানি সুমসগ্ন ফিয়গনানি বাগৈ বসানো মথাংনা বাগৈ নিজেনি জীবন বিসর্জন খাইयै বসালানো নং সুমসকতে তাখলাইছিলি নং কথাং দंनि হনাय ফিয়গৈ रखा अमा के चिनि काइतर बसाक बाइथां जिसुके आचाय फायै जोंनि बदलाव क्रस साकाव थैयै जोंनाव मागनांनो जोंनि समसकनो नाकारानि बागै ब नाकारि खालाम थांखा दाखौ बुकुरक सुजनदरक पयतो सिमिसे खालायदि आसेके नंखा नों जे मतायनो फानो खुलै फायसिथों जे धर्म फानो नों पालायै फायसिथों आबो दिनि बन्द खालायै दिनि न असुक जराव न मथागै जिसु ख्रिस्टनो प्रभु हनै नों खुलुसिदि अर जागावसे नों मागनां न मथांजाखा अमसे दिनै जों नुवर हामबाय हानि बाय जों ते बेसिक जों पाइर माने दिगिनो थांलायसिनाय नरंनि कोनो साजांनाय दंके एबा कमेन्ट साजांनाय रक दंखाके नरक सुंगै मानो बलाइखनो हामबाय अबनि बागैनो आरो जेनि मससक जाया सुयात नहाकाय खायदर संनो नाकारथं ताइ नरबो संनो नाकारदि जों कायसानो ताइ कायसानो सबानानि बागैसे अबहाय जों कक सालायमु सावो बनि बागैनो बेबांनि मालिकले कायदरसे बनि बागै सोंनुगो जे समाय कतालबो गोबां मा कायतनि लनो सोंनुगो जेमन अनानिया बाय सापिरा बरक थैनानि नांखा बरकनि सुमसुनि बागै अबहायकाय तेबो तंनाय तेबो तंगो ताइ जों बिसि कक बांनो थांनिया ताइ जों कायतनि खायरक मानो समाय गोसामावबो सोंनुगो डेभिडनि सुमसकनो नाकाजगमनि सोंनुगो अबहायकाय नबुकत नजार ब 7 बছর ब हारपेक रग कलगै तंमनि परे ब सुब्राय कायतनो लमंग तंमनि परे ब हायनो हाय कायतर बनो आगिनि जागाव तुखा जों सायमनो नबुकत नजार ब बेबिलन नि कायसा सम्राट तंमनि ब जेरुसालेम दंस खायनाय बनि बागैनो अबहायकाय बिनि खारक माबो आगिबो तंगो तागबो तंगो अबहायकाय बिनि केरं ब आगिबो तंगो तागबो तंगो हायपनो जतनि साय जेनि खातुं खाजांनानि थाखाय जिसु ख्रिस्ट जेनि बागै थैका ताइ ब थैमानि उलो जों बालायखेनो बिनि खारक मानि फान जिनथानि बुखा ताइ बिनि सुमसकनि फान जिनथानि गरैनि थांखा ताइ जों जेफ्रु सुब्रायनो रिङो ब बबानि तंगो ब जोंनो तेबो हामजागो जों बनो हामजाग माने साय जों नुगो फुनुजागमानि तिननि गुरिवो जे जेनि बखानि दुगार ब दुगार बमां दङो बखानि दुगार फियग रखाय ब जों जेनि बखौ हापायनाय ब जों बै दंफायनाय बेलाय हामबाय जों पाइथाक दिगो थांलायखाबा आंहायनाहाय ते कैसा मैतो खालायै एलमनि कगनो परना मुसुका जों याफांगो जे जों सालायग्रा मानिके सोंलायग्रा मानिके केरं बाय बरं मथांजागै ते मान मानि कगथाय सास्रता मनैसा ककबरक बायके जेकब 2:10 साबो इनके इंग्लिश बायके बनो जेम्स 2:10 जों नायलेनो केरंनि कक थाइसा सबायनाय बरक ब बेबा केरंनो न सबाय माख्लायो आबनि बागै केरननि कक थाइनो जों बालाय हिमाया ताखौ बर तैबो ताहि साका तामुनो हेनबा बैताला ता ओंदि हनै सानाय आ कायतर न बरक ता बुथा दि हनै ब साव नों बैताला ओं या फानो बरक बुथारके नों केरन सबाय माख्लायो नरक बररकनो फियगनाय आ केरन बाय बुस थुमजागानो हनै अमतुइखे कक सादि अमतुइखे तंदि बुस थुमफुरु कायतर माया गरै बरकनो माया जाग्ला तामखे
마야 짜나이 버럭 보스 톰작 파나 역나이 아마노 그레스 잉글리시 바이게 하는 그레스 까이토르 마야 사의 정너 피어카 어라사가 사스로 사마니게 정부하나 까이토는 그레스 바이세 정 나karjak나이 때 Mwthang jak시나 한번